Kaj bi naredili, če bi imeli čarobno palco? Tja bi jo dal. Kaj pa ti naredil? Aj velika. Palca? Ja, Zakaj? to bi jih prefukal z njo. Koga? Vse. Počasi si pa že ti tukaj. Ne veliko, med drugim lockdownom sem se preselila. Da vdormi. Ne. Dormi! Jaz se nočem, da se o tem okoli govori. Pač sploh ne vem, kaj mi je bilo. Ali je bil sonček? Sonček. Ja. Ajde. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.